Messieurs, assalamu alaikum, ça fait plaisir. Ce matin encore, je suis à Timbo, vous l'avez noté, regardez l'image de la maison. C'est pour la famille Koulaya, vous l'avez noté, il s'agit bien sûr de Koto Alpha, Néné Fatou et Djenabou et également ses parents. Haray, nous vous disons grand merci de l'attention. Avant de commencer, je vais marquer une petite pause et je vous reviens. Mesdames, messieurs, et que regardez le bijou, c'est tellement génial, c'est tellement jovial. Donc, je dis grand merci à nos millions de partenaires. Musidɓe, haray julɓe Allah ɓen fof no weltana, wona o ma o, ɓeɗa inni on saɗi moɗon ko tooli. Haray fii anndintingol julɓe Allah ɓen fow, nokku kala ka wontirɗon musidɓe, haray miɗen weltani kadi frère Mamadou wontiran ɓen ka meɗen Amérique, ko okki en un montant de 1 700 000. Donc, haray ko ɗo wonɗen e fuɗɗoraade fii ɗee birkije ɗo, ɓay ɗen anndi coggu birkije ɗen timmaali, ɗe addaɗe hanki 2000 briques on. Haray, mais regardez, c'est un travail qui est magnifique. Le travail est juste jovial. Seulement que suudu no njanɗi han, hiɗen tori Allah, yo Allah wallito en, heɓen ko ñappiren ndu suudu. Sabuna, golle ɗen ɗo, assalamu alaikum. No hayfi? Ay koy koy. No hayfi buy? Dieu merci. Musidɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence. Haray ko anndintingol ɗon e telen ka meɗen Mamun ton. Haray saga partenaire ɓe goo kadi wontirɓe ka meɗen Amérique. C'est vrai que mi hendaaki taw mbuɗɗi, mi ɗon hanki ɓeni ko ɗum hatonjinde, min ɗen hatonjinde e njaare. Kañum kadi musidɓe e justement e coggu birkije ɗen. Ɓenni hannde ɓe ndaara si ɓe addana en chargement gooto njaare. Néanmoins mi wanno hito kañum Hamid, min yo wallu men innugol o iwi Dalaba ari har no gasa haray mi hendike mbuɗɗin fii chargement gooto njaare. Je veux tellement que nous obtenions haray matériel on timmana en rapidement ɗo e golle ɗen artude. Haray no moƴƴani en ko fota wona seeɗa. Haray ɗon anndi assistance humanitaire d'urgence fait partie des meilleures organisations en Guinée-Conakry. Quand je vous dis, il faut avoir confiance sur ce que je vous dis. Haray ko non woniri musidɓe anndintingol ɗon, haray partenaire ɓen no jokki wallugol en, no wallirde en ko fii Allah woti annabiijo. Haray de, mojobere wonde tambitaade mojobere men nde moƴƴa. Haray ɓe noddire Jama Humanity. Je vous dis, Jama Humanity, à votre honneur, nous offre un forage à la pompe manuelle pour la famille Koulaya et tous les voisins d'ici. Donc, musidɓe, à votre honneur, onon kadi wasoɓe ɓen teddugal. Haray ko teddugal e moɗon. Haray partenaire ɓe amen ɓe Jama Humanity, wonuɓe Belgique. Ɓe wowi tambitagol mojobere amen nde moƴƴa non. Haray ɓe noddi lamen humpondiri, ɓe inni ɓe ardaka. Haray ɓe okki men forage pompe manuelle. Men arta ɗo e julɓe Allah ɓen ɗo fof, kawtal ngal ɗo fof huutora e ndiyan ɗan. Haray ko teddugal e mon. Haray c'est ça. Allahumma amin. Donc, on réalise le projet dans 2 semaines, mesdames, messieurs. C'est ça aussi la valeur de ce qu'on fait, quoi. Vous comprenez? C'est vrai que nous avons le souci de comment terminer la maison là. On nous offre un forage. Ça veut rien à dire. Je ne peux pas dire à nos partenaires, prenez cet argent pour le forage, on va continuer la maison. C'est pas ça. Eux, ils veulent donner de l'eau. Donc, ils veulent donner de l'eau à tous les voisins, à tout le village. Donc, haray, toroɗen Allah, dans 2 semaines, on vient faire ce bijou ici pour la famille de Koulaya et tous les voisins. En tout cas, ça ne nous surprend pas parce que c'est pas une première expérience pour nous d'offrir quand même de l'eau, hein. Vous le savez. Merci donc à nos millions de partenaires. Meɗen faala faynti yo wallu ɓen simanji ɗin ɗi lanndi. Meɗen hatonjini e ton goto, nani ton goto. Meɗen hatonjini e ton 5 siman. Meɗen hatonjini kadi e chargement jaare, 2 600 000, 2 600 000, chargement ɗiɗi jaare. Dalaba, meɗen hatonjini ɗum ɗon. 4 millions kadi fii ɗe birkije ɗo kadi musidɓe. Meɗen tori yon balla. Ko e golle ɗen no laɓeede moƴƴa non. Ka regardez la première chambre qui est là. C'est la première chambre qui est là. La chambre, elle est très vaste. Vous voyez? Donc là, c'est le couloir qui est là. Et là, c'est la deuxième chambre. Là, c'est le salon. Et là, c'est le petit magasin. Et là, également, c'est la troisième chambre. Oh là là. Et donc, on a une chambre tati. Et estimons que c'est un gayni sundun, en jommanay Koto Alpha. Koto Alpha heɓa mo ɓeyngu, mo wonda ka suudu. E haray ɗo ko Nene Baba wonta ɗo, ɗo ko Jenabu e Nene Fatou. Kamɓe kadi si ɓe ari ndikkude, ɓe heɓay ko jomba ɓe dewgal sunna e farilla. Haray ko sadaka laaɓuɗo wonɗen e ittude. Sundu wonaa fii mi Mariam de, wonaa fii goɗɗo ka ONG de, ko fii miskinaaɓe Allah. Tana hiɗon salmina. Donc men tori on ballal. Woɓɓe kadi fodi men wondema si ɓe gayni darnugol sundu ɓe okkay men StarTimes on ne. Ɗum ko watte fii canal on. Mais en fait, haray kadi, meɗen tori ballal fii siba, fii njaare, Meɗen toɗi ballal fii brique, surtout kadi haray fii ñappugol ngol e fii kadi baafe ɗen. Si goɗɗo tani kadi charge fii baafe ɗen, fenêtre ji ɗi ni, ni, meɗen toɗi ballal. Woɓɓe ni mi waɗu cuisine. Cuisine on nan nder ga watte ka yaasi. Cuisine on ka yaasi watte. Haray wuro kadi, wuro kadi no prévoya kadi ka yaasi. Donc haray ko magasin on mi waɗi nder ga. Haray ko teddungal e julɓe ɓen fow. Ndu suudu ko wonɗen darnugol ɗo. Tigi tigi on. Koto Alpha no haani jombugol naada. Kan kadi o wonda e sonnaajo. Koto Alpha. Koto Alpha, accu ara yetta lan, dogo chéri. A yehi ka makiti. Je veux tellement qu'il se marie, je veux tellement, imaginez-vous, ɓe wonɗen darnande ɓen suudu ndun tigi tigi. Wallahi, hay kamɓe ɓe alaa arde ga, tellement ko ɓe anndaa tawa e nafa ɗum ɗo. En tori Allah, yo Allahu lanɗo wallu en, newna en, darna en ndu ɗo suudu e jam moƴƴere. Koto Alpha, ari. Est-ce qu'il va accepter de venir? Hay min yo jom wayna o jammata. Donc, o anndaa e nafa ɗum ɗon kadi. Vous voyez les choses? C'est pas évident. Regardez, on va visiter le chantier. Waaw. Ko goonga mo, njaare ndin no ñaaɗi quoi. No soñjude on fii moƴƴane. Njaare ndin, accee pigi ɗon anno menen mojoɓe ɗa men nden. Pigi ɗin ko seeɗa seeɗa ka. No waawi ka, no waawi kadi wonde ɗo jooni partenaire jo gooto ɗo dala ina Mariam wannan devis hedditiiɗo ƴetti charge on fof ka. Onon kadi so on juuli toroɗon Allah. Yo Allah newnan en ɗon ka. On yaala nden okkaama forage fii maɓɓe. Voilà. Ɗon anndi non forage mo okka ɗen, mi wata nden ɗe taƴi. Koto Alpha, ça va chéri? Ɗay ñaam? No hayfi? Ay suudu mon ɗum laɓaama? A weltii ka a weltaaki? Alhamdulillah. Ii, koto Alpha, chambre ma on ni. Ko ɗo añi ɓeyngu ma won ton. Ka jombata? Koto Alpha, jaabo lan, a jombay, mi ɗaɓɓana ma jooleer ɗo, mi wona yaay fayɓe maɓɓe, ɓe ma ɓen. A faala jombugol? Ee, woy. Koto Alpha, a faala ka jombude? Ari mi holla ma photo debbo ɗo. Ari, ari, ari. Ari mi holle. Ndaara sa hiɗa yo ɗo. A marɗo jiyo mo faala jombe. Ɓaɗo lan ɗo mi holla ma. Min ko mi singa ma. Abbo. Anndaa tun sa hiɗa yo ɗo. A yiɗi oɗo jiyo? Oɗo jiyo a yiɗi mo? A faala jombude oɗo? Alaa jombude gooto. E Allah, fii Allah koto Alpha jombu. Fii Allah. E Allah. Vous voyez, il dit qu'il va pas se marier. Il y a pas de souci, c'est petit à petit. Un jour, il va l'accepter. Il y a pas de souci, ça ne me dérange pas, moi, hein. Moi, j'avoue que, regardez combien de fois. Non, c'est pas possible. Ah oui, c'est pas possible. Oui, pigi ɗin ka. Wela fii de, mais on tient bon. En tout cas, alhamdulillah. Dieu merci. Donc, haray bio. E haray ko teddugal e mooɗon. C'est vrai que meɗen maapi no men lanndira sunnu parce que matériel heɓaaki taw fewa. En hatonji ɗe njaare e siman e kala ko ɓen heɓi vraiment fii sunnu meɗen hatonjini e mum. Haray non ko teddugal e mooɗon kadi mojobere no Belgique ɗo wiyeteeɓe Jama Humanity. Ɓe tambiti mojobere amen nde moƴƴa. Haray wonno ko ɓe humpondiri ɗe balɗe ɗo haa hanki ɓe holli wondema haray ɓe anniyike okkugol forage. Min ara mi waɗa forage on ka meɗen ɗo. Haray ko teddugal e mooɗon, mi waɗa forage ɗo, haray non on forage wonaa onon tun. Haray ko julɓe Allah ɓen ɗo fow. Kala heɓuɗo maapunde ndiyan, iwɓe ka juulirde gaɗa ga, ari fii ndiyan ɗo, ko yo newnamo ɓe ƴooga. Kala wonɗo ɗo, hatonjinɗo e ndiyan ɗan, ko yo newnamo o ƴooga. Kala heɓuɗo salligagol juula, haray ko yo okko mo ndiyan ɗan. Haray ko ɗum woni ko ɓe anniyanii men, ɓe holli wondema jonte ɗiɗi sino hewtude ɗo, haray ɓe newnanay men, men ara min waɗa forage on. Awa, yo Allah newnu ɗum e jam moƴƴere. Amin. Ko wonni nafa e barke Allah ɓuttu. Amin. Ko aldaa e ninse. Amin. Allah okku on baraaji ko wonɗon kon ɗaɓɓude. Allah okku on aljanna e moƴƴere mum. Amin, ya Rabbi. Wonɓe men ɓen wallude, Allah ɓeydu ɓe wallude. Amin, ya Rabbi. Ɓe walli men, yo Allah ɓeydu ɓe wallude. Amin. Torike Allah, mi fattike e makko. Yo Allah selnanan ɓiɓɓe am ɓen, danda ɓe nawnaali ɓen. Yo Allah dandu kala heɓuɗo ɓiɗɗo nawnireede. Haray ko ɗo woni, mi henɗaaki taw mbuɗɗi, mais de toute façon, haray ɓe holli yo mi hewtin nulal ngal. Haray mi holli kadi julɓe Allah ɓen fow, ko sadaka laaɓuɗo ɗum ko ɓe anni, wonaa hikka ɓe fuɗɗi. Ɓe okkorino men forage, ɓe okkori men piiji buy. Ko partenaire ɓe amen heewɓe, donc haray ɓe ko Jama Humanity ɓe hollete ɓe jaati ka meɗen Belgique. Haray si jonte ɗiɗi non timma ɗo, gasa haray kadi suudu woɗɗike. Haray men aray si Allah muuyi men waɗa forage on. Haray ko ɗum woni nder ton, nani? Haray ko ɗum men tori julɓe Allah ɓen fow, haray ko teddugal e mooɗon. Ñande goo ɗen fodano fii ndiyan fii ka ɓe. E hoɗo ngon fow, malheureusement, a raari ko laati. E ngal ɗo kadi non haray partenaire meɗen Jama Humanity woni ko okki en forage, pompe manuel, en ar waɗen ka meɗen ɗo. Hara kala julɗo Allah hatonjinɗo e ndiyan ɗan waawa heɓugol ɗo ɗe. Haray ɗum ɗon kadi ko teddugal e mooɗon. Nani, toroɗen Allah yo Allah laatine jam moƴƴere. Awa, on jaaraama. Allah ko amin. Amin ya Rabbi. Allah ko amin. On wallila yo Allah wallu on. Amin. On ɓuttinila ɓernde nde yo Allah ɓuttin ɓernde mon nden. Allah ko amin ya Rabbi. Fota nani. Awa na. Awa. Allez, mes amours, merci beaucoup, ça fait plaisir. C'est la maison qui est là. On peut prendre, va de l'autre côté là, s'il te plaît, de l'autre côté. On va Oh, ça, c'est notre maison. On peut faire ça. Ah. Là-bas, de. Ko njaare nden tun woni soñude men ɗo. Si ɓe wallitee men fii njaare, waltoɗon men kadi fii leɗɗe ñappirɗe, fii siman kadi. Et puis demain, je vais faire une émission spéciale autour de ça. Demain, on va se récolter de l'argent pour ça, parce que voilà, haray non no labaawa ne. Labaawa moƴƴa non. Onon kadi Allah on heɓu cuuɗi buy ko darno. Allah on heɓu contrat ji buy, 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 buy. Aɗon comportude ko ndu suudu moƴƴi. Hey, suudu no njanɗinirɗa suudu hakkunde ma e Allah. Njanɗa. Je vous le propose officiellement, hein, il est très bien et puis il connaît bien son travail. Il aime bien son travail, en toute sincérité. Je l'apprécie bien et puis c'est vraiment génial. Alhamdulillah. Mesdames, messieurs, je vous laisse. Prenez bien soin de vous. Bisous.